Kristus Yesus, Pandita Dot Sude Parhalado mengucapkan selamat hari Minggu Madihita Saluhutna. Horas Madihita Saluhutna. Adorang sota mulai dope ibadata martangiang di bagasan rohata be mahita. Amin. Tapuji madebata nang mabuan hita bongot tuari sadarion. Rab udur dohot aka nataha holongi, hudul lau mangadop tutuhani, mangido asini rohana nang dohot holong ni rohana. Di pasohot dohita sian aka parukilon, di parmudu-mudu jala diiring-iring. Alani tamado hita mamuji-muji debata ganupari, ganup tiki, alamanoktong doholong ni rohana, sahat tujoloanon. Olopon majahoba, ale sandok tanoon, oloi hamu majahoba marhite-hite las ni roha, robe mahamu tujolona marhite olop-olop. Boto hamu maon, jahoba do debata, ibana jumadihon hat hita, jala ibana napuna hita, bahen bangsona dohot biru-biru pinarmahanna. Di bagasan olop-olop, tatabe ma akadongan na dihumaliakta, marsi jalangan huhut hita marende. Mauliate mata dog tu debata pardenggan basahi, mardala do hari-hari ningoluta, nuaeng tamasuhi do bulan November. Songon tema bulan November 2025, sai asi do rohani debata jala sai tangi honon na do aka jolma na toktong burju rasi rasap roajal di portibion. Alani tajahama ayat bulanan di bulan Novemberon,
Imana tersurat di Panguka Pontolu ayat 10 ro di ayat 10 sada. Beradoti ho do hata habang peon ngasiahau. Au pet ramataku maho di ari pangunjuna. Nanang rotuliat tu partibion. Mangujuni akan namangahang tanoon. Mangira maau ro. Tiap kang diduduho. Unang adong naman kutu. Namardala dohita mamulu sariari nagok los niroha, dohot arsak niroha. Taradoti mahata ni debata di ngoluta, jupa masa aka hamaolan dohot las niroha, asa gabe parjambar hita diadopan ni debata. Di bagasan pamujion las niroha dohot olopolop, tahalasom ma parpaunganon, marende mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Biar mida Jehovah do permulaan ni hapistaran, maruli hamaloon ni roha na sumurung do sude, akan namangulohosa. Hoddo baritanai rodi saleleng-lelengna. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
debata, pargogo na suatu dosan, sailehon madihami haporseaon na mangulu, asa toktong hami porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Topa ma rohanaias di bagasan hami, jala paimbaru rohanami jala pasitong. Sai pahod ma haporseaon nami, asa hod jala sonang rohanami, marningot naung sesa dosa nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahita. Marende hita. Tatangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion ima patik parjolo sahatu patik 10. Patik parjolo audo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru di tano ianggo tunggabe si sombaon manang sioloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata ianggo soture dalanna aihona uhumna dosogod akan marsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiaon nari minggui di naonom hari maula hamu nasa siolaomu alai anggo ari papitohoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro diisi ni huta ni halak pe na mangaibati hutam. Ai di na onomari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia doibana diari papitohoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradiananna jala diparbadiai. Patik palimahon ikon pasangapomu donatorasmu asa martua ho
jala leleng mangulu di tano na ni lehon ni Jahoba de Batam diho. Patik paonopon, una ko mamuno, patik papituhon, una ko mangalakuk, patik pawaluhon, una ko manako, patik pasiahon, una ko holo makatidakon hata nosotutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongamu, manang na posom bawa, manang na posona boru-boru, manang lombuna, manak kodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Bohado pandok ni debata taringot tupatik na sapului. Odo, au do Jahoba de Batam ninna de batata. Pargogo na suatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni aka na sogoroha diau. Alai asido rohaku di aka na maribu-ribu, aka na marholong di roha diau, naso mangalosi patiki. Atong rap mangidogogo ma hitasian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaun na hombar tu patikmi. Amen. Marende mahita. Topoti ma dosata. Ramun dohita di jolo ni debata gog dosa. So panagaman mabayan judroha ni yana kota. Dohod ama manang ina di tonga ni bagas. Di bagasan unduk dohod serep ni roha.
Hita madapoton habangsa parasian ni debata, mabuan dog ni rohata, ala ni aka pangalawasioni. Songon sahalak inahami, tunggok hahurangan do diadopamu. Sian nasa gogo hulahami, nasa siulon nami, sipata dang mamereng tiki. Ala hurajumiha ulaon nami doi, si holdo rohanami dijakon pangisi ni bagas nami, dohod las di roha, hape olo sipata dang songon na di rohanami. Gabe tubuh ungut-ungut dohon muruk ni roha. Hatam do mandok, hapistara niaka paropuan, pajonjong jabuna. Alai anggona oto, laus tangan nasa diri mangalohaisa. Tuhan asima roham dihami. Tolak ni gogo natoras mangolong hami. Alai cocot dohami mandau sian keluarga lomoan rohanami marpungu dohot dongan pahat habis partikian. Hupasiding hami diri nami sian poda ninatoras dohot hatam. Hatam do mandok. Ikon ganuk jolma pasangapon inana dohot aman. Do Jahoba debatanai asima roham ale debata. Tuhan cocok do marsak do ngaki Allah nasala pambahen naki hataku akan baru lagi pikiran hata dahura ture Atong tatopoti madosata diadopan ni debata. Ale Tuhan debata, amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupahon hasesan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya sima roham dihami akan na mangarsokot dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesan ni dosa nami i. Lehon matu hami tondim na badiai, asau na ganggu rohanami disi, asini roham, alai asahod rohanami marharaporseon, laho manggotapon nasa dosa dohod roha portibion. Asa hupasaut hami diri nami tuho, gabe pelean na mangulu jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosata.
Alani pangalau siota do umbahen tartulang Kristus. Jala binain ni hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana pisak-pisang parhitean ni hasonangata. Jala binain ni bugang na malum itahilala. Hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Udul mahita. Marende mahita. Turpuk epistel di Minggu Sadarion, imana tersurat di Yakobus 5 ayat 12 ro di ayat 10. Tajaha ma marsingkat soring. Alai parjolo ni saluhutna ale aka dongaku, una kamu manolon-nolon manang tu parlangitan, manang tu tanoon, manang tu panolonan na asing pe, alai hatamuna, olo, hot mayolo, ia hatadang, hot madang, asa unang madabu hamu tu bagasan uhum. Molo adong namar sahid di hamu, di joma akasitua ni huriai, asa ditangi honibana, di dapol maibana dohon miak, marhite-hite goar ni Tuhani. Saya pahehon Tuhani maibana. Saya sama anang dosana. Mulotun adong dulahon. Atong masih topotan dosa mahamu dohot masih tengah-nyangan. Asa malum hamu, namar gogo si tutudo tangiang ni partigor, molo dihabur juhon. Rumah dosi Elia, sabaka dohot kita. Gogo do ibana matangiang. Unang jaloro udan. Jaladang ro udan ditanoi. 3 tahun mamang bulan. Dungi diulahi mamar tangiang, jala di lehon langiti ma udan, dungi di patubuhon tanoi ma parbuena, ido sahatna. Atong ido sahatna, martua doakan na tumangion hatani debata jala naupeopsa. Amin. Marende mahita. No
tahat tidakon maha porseotai, songon nahina tidakon ni dongata saha porseon, disandok portibion, rapma hita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tidubuhon ni si Maria, na gabe-gabean cianton di parbadia, andorang sabubuhan. Ido tuhata na tumaun na bernit, di paman ni silatus, na mate tarpajal doi bana di hau pinar silang, na tua tu banotoru dung tanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon, mangumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jaladong sadauria na badia, huria atau panyala Kristen akan na badia, dohot dia sasani dosa, dohot dia taina mandok, mulak mangolu sogo daging ni halak nong mate, dohot dia ngoluan na sora sudah. Amin. Udul mahita. Tabegema ende puji-pujian sian wiktolu.
Tabege matikting di minggu ta sadarion. Shalom, Horasma di Hita Sude. Tabegema tikting di huriata di bagasan mingguon. Sada, goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion, ima minggu sapulusia dung trinitatis, doho topik, ditangihon debata do tangyang ni naposona. Ni enet sia Nehemia sada, ayat sada sahatu sapuluh sada. 2. Parmingguan keluarga. Sadarion Minggu 2 November 2025 di Patupado Parmingguan keluarga. Di Manogot Marbahasa Indonesia pukul 7 WIB, di Arian Marbahasa Batak pukul 30 WIB. Laos disi tapasahat ma amplop pelean bulanan manang tahun. Jala di keterlibatan keluarga di Bagasni Pakobasion Haretaon dohot kolektan di Parmingguan keluarga bulan November Manogot dohot Arian naing di Hangoluhon sian wik tolu. Tolu, pelean amplop padegaton rumah dinas Huria. Sadarion Minggu 2 November 2025 tapasahat ma pelean amplop padegaton rumah dinas Huria tu kebutuhan aka ulau ni kelompok kerja Manang Pokja namar pardomuan tu program renovasi. Tapasahat mai ditiki masih jalangan di parade do inganana di lambung ni pitu haruar. Jala pinabotohon tu sude ruas nanaeng mangalehon hamuliaoteon manang sumbangan boima mentransfer marhite Kris Pokja na adong di alaman Parpudi Tikting. 4. Rapat Panitia Natal Umum HKBP Mampang Prapatan. Sadarion Minggu 2 November 2025 pukul 10.02 maringanan di GSG di Patupado Rapat Panitia Natal Umum HKBP Mampang Prapatan. Pinabotohon tu sude goarni panitia Asaria Mandohotisa. Nama terlampir di warta. 5. Persembahan kasih. Tajalodo silehon-lehon sian NN marumakon bunga altar patabahon hinauli di gerejaon. Tahamulia tehon ma silehon-lehon molo adong nama sihol paradehon bunga altar boima dihubungi situawik manang sekretaris. 6. Jadwal ibadah tengah minggu. Aka jadwal partangyangan parpunguan di Parsitongaan di Minggu boima taihuton hombar naong diaturhon di buku tikting. 7. Partangyangan wik. Di hari Selasa 4 November 2025 mamuka pukul 10.30 WIB Patupauta do partangyangan wik di Wiksada di tuan rumahi keluarga pengurus Wiksada di GSG. Wik tolu di tuan rumahi keluarga T. Silitonga Boru Siregar di konsistori. Wik 5 di tuan rumahi keluarga Ivan Pardede Boru Sirait di Jalan Pepaya nomor 60 Jakakarsa. Rap Mahita Mandohoti Partangyangeni secara khusus ruas ni Wik Sada Tolu Dohot 5. Walu, Partangyangan Syukur HUT ke-42 tahun HKBP Mampang Prapatan. Di hari Kamis 6 November 2025 pukul 10.30 WIB Bahasa Batak di Gerejaon di Patupado Partangyangan Syukur HUT ke-42 tahun HKBP Mampang Prapatan. Namarkor, Wik Tolu, Wik Opat, Seksi Remaja Naposo Bulung, Seksi Paropuan, Seksi Ama, Seksi Lansia, Paduan Suara Maranatha. Alani pinabotohon tu sude ruas asaro behita mandahoti partangyangani. Hombar tu partangyanganon maka
sermon parhalado di hari Kamis 6 November 2025 naing ma di patupa pukul 10.30. Sia Ulao Nabadia hombar tu pesta ulang tahun ke 42 HKBP Mampang Perapatan, maka di hari Minggu sia November 2025 naing di patupado Ulao Nabadia. Parmingguan dohot Ulao Nabadia songona somal, bahasa Indonesia pukul 7 WIB, bahasa Batak pukul sia 30 WIB, dan kebaktian sore pukul 10 pitu WIB. Pinabotohon tu akar ruas nihuria namar sahid, nama sihol marulao Nabadia, boima pasuraton dirina tu parhaladowik. Hobasan nihuria ma di bagas nasidabe. 10. Penutupan partangyangan wik dohot kategorial di tahun 2025. Di hari Kamis 20 November 2025 pukul 10 sia 30 WIB maringanan di gereja naing patupaon do panutupan partangyangan wik dohot kategorial di tahun 2025. Alani robe mahita mandohoti partangyangani. Namar Korwik PS Maranatha, seksi remaja Naposo, seksi ama, seksi lansia, dan seksi paropuan. 10 sada kegiatan donor darah. Hombar tu kegiatan pra parheheon ama HKBP Mampang Perapatan naing dipatupado kegiatan sosial donor darah sadarion Minggu 2 November 2025 pukul sia 1.12 maringanan di ruang sekolah minggu Batu Bata. Pinabotohon tu ruas nanaing mandohoti kegiatanon asaboi menghubungi panitia Geri Siahaan HP terlampir alani di Pangido Parsitutuan di ruas HKBP Mampang Perapatan. 12. Rapot laporan Pakobason tahun 2025 dohot program kerja seksi tahun 2026. Hombar tunaing sidung do program kerja seksi di tahun 2025, maka pinabotohon tu sude seksi asa patupahon rapot laporan Pakobason tahun 2025 dohot manusun program kerja tahun 2026. Tasusun ma programi marumang matriks nama program, sasaran, tujuan, peserta, waktu, tempat, pelaksana, biaya manang pendanaan. Jala tema orientasi pelayanan HKBP tahun 2026, IMA pengajaran iman di tengah keluarga. Hombar tusi Kantor Pusat HKBP naing makaruarhon kegiatan namar sihaitan dohot temai. Maka di Parsita tusude seksi asa paradehon kolom kosong lao pamasukon kegiatan manang program tambahan na di haruran sian Kantor Pusat HKBP. 10 tolu retreat seksi paropuan. Di hari Sabtu sahatu minggu tanggal 8 sia November 2025 naung di Patupaon do retreat seksi paropuan HKBP Mampang Perapatan maringanan di oleh Suites Hotel Jalan Babakan Madang nomor 99 Sentul Selatan. Tema kuat, anggun, dan berpengaruh 1 Petrus 3 ayat 4. Dohot subtema seksi perempuan huria menjadi perempuan yang kuat, anggun, serta berpengaruh dengan membawa terang Kristus ke dalam keluarga, pekerjaan, gereja, dan masyarakat. Pinabotohon tusude paropuan asa mandohoti kegiatanon. Jalatu akka peserta lau diabiton biaya kontribusi 150.000 per orang. Pendaftaran boima menghubungi panitia Nyonya Pardede Shirley Borusirait, Nyonya Situmorang Margaret Borusinurat.
paling lambat Kamis 6 November 2025. 10 opat Bazar Seksi Paropuan. Hombar tu mangolopon program kerja Seksi Paropuan Imaritret Makasadarion Minggu 2 November 2025 naing di Patupado Papunguhon Dana Marumang Bazar Dung Sidung Parmingguon pukul 7 dohot pukul sia 30. 10.5 Tona rapot Pandeta Hatopan HKBP di hari Senin sahatu Kamis 27 sahatu 30 Oktober 2025 nunga denggan mardalan rapot Pandita Hatopan. Dung Sidung Tiktingon Jahahau Onon do Tona rapot Pandita Hatopan. 10 onom ruas Namar Sahid. Taboan ma di bagasan tangiakta akar ruas Namar Sahid. Hata ni debata pasahat ma dalanmu tu Jahoba jalahaposi ibana asa ibana paturehon. Pesalmen 37 ayat 5. Na marulang tahun. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun. Tu ruas ni huriata na marulang tahun di bagasan samingguon. Di dok hatani debata di tangana siamundo gajang ni umur. Jala di habirangna do hamoraon dohot hamuliaon. Poda tolu ayat 10 onom. Namar ulang tahun pardongan saripeon. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun parsaripeon turuas ni huriata namar ulang tahun di bagasan samingguon. Dido hata ni debata alai di jolo ni saluhutna masih haholongan situtu mahamu ai dihukupi haholongan ni rohai dogodang dosa. Sada Petrus 4 ayat 8. Parhepengon terlampir. Aka pelean hamoleateon dohota asing naso jinaha ditiktingon taidama dihatoras acara na adong dihitabi. Pesan rapat pendeta Hatopan HKBP tanggal 27 sampai 30 Oktober 2025 di Seminarium Sipaholon kepada seluruh warga jemaat dan parhalado HKBP yang dikasihi Tuhan di tempat. Kasih karunia Allah Bapa dan anaknya Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Amin. Terpujilah Allah Tritunggal yang telah menyertai pelaksanaan Rapat Pendeta HKBP 2025 di Seminarium Sipaholon 27 sampai 30 Oktober 2025 yang diikuti oleh 2007 pendeta HKBP. Rapat ini berlangsung dalam terang tema ciptaan baru di dalam Kristus. 2 Korintus 5 ayat 17 yang mengingatkan kita bahwa gereja bukan sekedar lembaga yang mengatur ibadah dan administrasi, melainkan tubuh Kristus yang hidup dan senantiasa diperbaharui oleh Roh Kudus. Menjadi ciptaan baru berarti hidup dalam pertobatan sejati, meninggalkan kehidupan lama, serta memancarkan kasih dan ketaatan kepada Tuhan dalam seluruh dimensi kehidupan. Subtema rapat ini menegaskan bahwa panggilan gereja bersifat pastoral profetik. Gereja tidak boleh diam menyaksikan ketidakadilan dan kerusakan alam. HKBP harus bersuara, berani bersuara bagi kebenaran dan keberlanjutan kehidupan. Dengan iman yang teguh dan kasih yang tulus, Rapat Pendeta HKBP menyatakan seruan iman dan moral untuk menutup PT Toba Pulp Lestari atau TPL yang telah menimbulkan kerusakan hutan, ekosistem, dan terganggunya hubungan keakraban di Tapanuli Raya. Tanah, air, dan hutan adalah ciptaan Tuhan yang harus dijaga, bukan dieksploitasi berlebihan demi keuntungan semata.
Menjaga bumi adalah bagian dari iman Kristiani, sebab alam ciptaan menjadi saksi kemuliaan Allah. Selain itu, rapat ini juga membahas teologi eklesiologi HKBP yang berkaitan dengan proses pemilihan pimpinan dan pareses HKBP, serta isu-isu teologis kontemporer, penyakit sosial, yaitu korupsi, perjudian, narkoba, perdagangan manusia, dan kerusakan alam. Semua pembahasan dan keputusan ini meneguhkan bahwa HKBP harus terus bertransformasi menjadi gereja yang setia pada firman, terbuka terhadap perubahan dan profetik dalam kesaksian iman. Pembaharuan gereja tidak akan terjadi hanya melalui keputusan rapat, tetapi melalui karya bersama seluruh tubuh Kristus. Dalam rapat ini telah terpilih Ketua Rapat Pendeta HKBP periode 2025 sampai 2029, yaitu Pendeta Dr. Hulman Sinaga, yang diharapkan menjadi teladan dalam ketekunan, kerendahan hati, dan kesetiaan kepada Tuhan, serta mempererat persaudaraan para pendeta HKBP dalam semangat pelayanan yang profesional, profetik, dan berintegritas. Kiranya Tuhan meneguhkan langkah kita dalam panggilan sebagai umat yang diperbaharui di dalam Kristus. Seluruh pelayan dan warga jemaat hendaklah menjadi terang Kristus di tengah dunia yang haus akan keadilan. Seminarium Sipaholon 30 Oktober 2025 atas nama seluruh peserta Rapat Pendeta Hatopan, Uria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan, MST. Songoni matikting ni Huriata di Bagasan Nasa Mengguon, Tuhatama Masu. Marende hita huhut papuku pelean sada A dohot sada B. Hapusan, oh Tuhan, oh Tuhan.
Dameni debatana sumurung sian salut naroha, imana mangramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabuk kama bibilta amang inang di ita salhutna, turpuk jamita di minggu pa-20 hodung Trinitatis di bagasan tikyon, imana tersurat di buku nisi Nehemia, bidu sada ayat sada sahatro di ayat 10 sada. Buku nisi Nehemia, bidu sada ayat sada sahatro di ayat 10 sada, ujahahum ma di tonga-tongatta. Di BG Nehemia persorion ni donganna di Jerusalem. Omma akka jamita sian Nehemia, anak nisi Hakalia. Masa do di bulan si Pahasia pa 20 toton, tongonahu di hutasusan di bagasan jabuni rajai. Jadi Roma si Hanani sada sian hanggikku rabdoh deba bawa sia Juda gabi hupauso tunasida pangalahon ni halak Yahudi akkana malua akkana teba sian halak natarbuang doh pangalahon ni Jerusalem dungini nanasida matuahu pasi-pasi ni jolma akkana tinggal sian halak natarbuang marpardangola godang nasida diluati jalan marhaurahon enunga marbungbungan akaparik ni Jerusalem jala pitu harbanganna nunga ditutung dohot api. Jadi duku bege baritai hudul maahu laos tumatangis margudopong ahu pola nania lelengna jala marpuasa ahu dohot martangiang diadopan nibo ini debatana di surgo. Nikuma iya le Jehova debatana di surgo hodo debatana tibul jalana sokal na totong marningot pada do asini roha tuhalak na makaholongi ibana jalana makangaruruti akatonana sai patinggil ma pinggolmu jala tonggor matam tumangihon tangiang nina posomon na hotangyakon nuang dia do pami borngi dohot arian mangodihon halak Israel akana posomi huhu tahu manopoti akadu sani halak Israel akan hubahen kami dopako dangau nang pinopar ni damang nung mardosa kami tung namaroha mago situ hami marparula dopako ala sohura doti hami tona aturat dot uhum akan atinonahom mutusi Musa na posom alai sa ingot mahata natinonahom mutusi Musa na posom uju nani dokmu molori tutuk kamu mardosa pasirahku mahamu tu tonga-tonga ni akabangso. Alai molomulak rohamu tuahu, jala diradoti dohok diulau kamu akatonakku, nang tungsuran naung abolok kamu sahat ro di ujung ni langit, saya papungokku dohamu siani, jala mulak kamu buanokku tu inganan nokku pilik bahen inganan ni guarro. Akan aposom do nasida tongon jala bangsom, nang pinaluami marhite-hite hagogo godang dohok marhite-hite tanganmu nagogo sehali. Iya le Tuhan, saya patinggil ma pinggolmu tumangihon tangiang nina posomon, dohok tangiang nina posom, akan alomoro hamar habiarat tuguarmu. Saya manupak maho dilakkan nina posomon sadarion, asa jupangan asini roha ahu diadopan ni rajai, ai si tahu anggur ni rajai duahu, ima sahatna. Mulai tema tapasahat tu debata amang inang dihita salhutna ala merdalad do rapat pardita HKBP na berlangsung na di tanggal 27 sahat di hari 30 na salpu di parhutan si Paholon jala ang yang go ari tiurdo dang ro udah di san nang pe ikorap mempergumul hoddo jala do dohan martangiang dinatadopi tarlumubi di gerejon lingkungan gereja na direndam banjir. Jadi di Tangyangta boi dengan merdalan rapati nang pe adong godan sian luar alidang terpancing sudah perrapot na dihadiri ni 2000 pitu halak padita sian sudi HKBP tarlumubi nasian Amerika pe rodonasida. Turpuk camita dihita di bagasan tikyon dohot tema ditangi hot debata do tangi yang nina posona. Amang dot inang sudi dohita na martangiang. Jala ganupari dohita martangiang.
Holanot tutu amang dot inang tahap prosiai do tangyang tai di tangi hot debatado manang ragu do hita. Boydona martangia kita tu Tuhan ganu pari ganu sugut alai hera rutinitas dang tahap prosiai betangiang ala dung saya martangia kita dang adong pengaruhna dang gabelam isarana rohita martangiang dungita pabuo sudi tu debatana di bagasaro hatta alai dung saya hita martangiang pas amen dung amen dang mapagkorhon gabi tiuro hatta dang gabi mapakorhon tab bagogota nang piadong hamaloni boydo ala dang tahap persia bitangyangi na penting tapasahat tu debatan jadi hiado dong disada pertikian di bain survei taringot tu halak porsia dope tu tangiang manang adong dope dampak tangiang di nasida mang nadang di sada pertikian adong ma dikumpulkan suara 30.426 di 34 negara di survei ima di patakas do olo do martangiang manang nadang jadi di si adong ma 53% mana olo martangiang 53% mana dong olo martangiang jala sian 50% on ternyata na prosia jalan na olo martangiangi amang dot inang sian negara-negara berkembang do manang na hurang maju berarti gudang do na so prosia benang di negara-negara maju tu tangiang manang dang prosia betu debata aladang pulai nanaing berengot tadi bagasan tikion bohado amang dot inang ditiki martangia kita yaki do hita ditangyo debata do tangiang ta yaki do hita ditangyo debata do tangiang teh jadi di turpukon molo di ban HKBP nuaing turpukon ima tangiang manang tangiang ni sinehemia gabe jamita di tasalhutna neng paingotok kita bahwa tangiang ni salhutna na prosea ditangi hot debatado jadi turpukon ima sada bagian ni perjalanan di bangsa Israel hati-hati anggo sinehemia di habuangan Babel dope di alai nunga adong 2 gelombang nong mulak sian habuangan Babel tu Jerusalem di habuangan Babylon ibana gabe juru minum ni raja berarti memiliki posisi tinggi ala ibana ma pareso ahna di inum ni raja layak atau tidak layak jadi di tonga-tongan ni kondisi nyamat du ibana alai terbagi ibana ma barita sian sihanani taringot tu bangsa Israel na adong di Jerusalem atar moladong amang dot inang atar ceritana pembicara nasida raboy madohonon sederhanana hanani ahadon waing na masa di Jerusalem imada akadong atana di Jerusalemi waing nasida hol swaddo jala di bagasan Hagaleo do nasida aharona masa margudopong do nasida ala ni situasi tembok Jerusalem nama sursuri natar bakari dang bodi pauli jadi hira-hira song nima ala ni harikot do tembok Jerusalem rikot ala taringot tu batas wilayah doi maradopon negara na asing ala ni dang bui map tabereng berarti dang adong di batas wilayah nasida sarupa nama arti nama dos nama jadi di sima ibana mulai matarhicak parrohon ibana tangis me ibana mergudopong ma di bagasan rohana adong ma di ibana perasaan tidak nyaman tapi ibana nyamat do ibana di Babel alai dung diingot ibana na di hutana di Jerusalem nasida tidak nyaman di sima ibana tangis marpuasa ibana pola patutor diri ibana tarhudul ibana patutor diri ibana marpuasa ibana manggobernah di amang dot inang jadi molo sampai do margudopong situasi hati perasaan tidak nyaman atau kesedihan yang meluap hidup benar iriba ibana bajuna di bain ibana ma orbuk tu si maju jungna molo orbuki ima tadani hagalion ibana manang dia merasa berat hati ima ibana jadi
martangi yang ibana madapot to debata marpuaso ibana molo marpuaso ima gobbaran ni tadani pertobatan dui hamu bau niroa. Jadi di bagasan hagalion ni du ibana romat dapot to debata. Alani marhiti hata ni debata di bagasan tikyom molo didok ditangi ho debata do tangiang ni naposona. Atong adong mamang dot inang tolu hal nanang di papatar tuhita salhutna marhiti hata ni debata di bagasan tikyon imana perjolo tangiang tai ikorosian kepekaan terhadap orang lain. Jadi dua kita itu harusnya dua kita berasal dari kepekaan terhadap orang lain. Jadi turpukon di papatar dong bahwa Nehemia peka. Dia tersunggul rohana. Bah hacine dia dupi dongaki. Jadi martangi yang peibana dan kebutuhannya. Ini bukan tentang kebutuhannya. Ini bukan tentang kepentingannya, bukan tentang keinginannya, tetapi dia berdoa karena dia prihatin, dia empati terhadap orang-orang yang sedang bergumul, orang yang sedang tidak nyaman. Jadi dang masalah narikok dia Tuhan, imau pasahat, dang songni. Alai rutang yang nibana sian perasaan yang sangat sulit ketika orang lain menghadapi kesulitan. Jadi dang hol gabi bebat di ibana, tanggung jawab di ibana, dak kola diri na ditangyakon ibana. Hidup ben natang yangi amang dot inang, dang taringot tohola tuau, dang holanda mementingkan diri tentang kepentinganku. Alai kon ingotokku dona, adong dodong aku di bagasan pertikianon na bergumul mai alani ulaon alani hok ni ekonomi, alani keluarga na berantakan, alani keluarga akka na patotang di bagasan tikyon, alani akka danak nama bahen humasusan atau rasna. Ikorap dot bergumul hitarap dot nasida. Dang holan kepentingan. Ayah kan adong dosong ni anakmu manakmu, anakku manakku. Urusanmu masalah, urusakku masalah. Dang behu capuri. Ini bukan tentang persoalan mencampuri masalah orang lain, tapi tentang empati kita, kepekaan kita terhadap pergumulan yang dihadapi oleh orang lain. Itu kita masukkan di dalam doa-doa kita. Hidup benna tangi yang nyalak Kristen dang bui tangi yang na egois. Na hola diri na sendiri ditanyakon. Las ido amang dot inang pengotok kita. Mola dong dongat tamang ido tangi yang tuhita. Tangi aku na udah lagi bergumulau. Nina alani borakna alani dok na dia bibana. Olo tenang mau hutangnya ke mah itu hutangnya ke peho. Sahat sebulan 2 bulan 1 tahun ni maos paju pala sohya ditanyakon. Ikon utang duit hita. Molo didok dongat tatu hita tanyakon ba kelian wang todiku. Olo terus do tanya kokoin na musekan. Habis sehali pirak ke di bagasat tangyang na. Bertobat mahita mula dong nasongoni. Kepekaan. Mama kulingi rohani debata. Mariti tangyang dong. Nehemia di sini dia bersuara. Dia berkomunikasi supaya hati Tuhan terketuk melihat orang Israel. Hape nuang amang dot inang na jujuk masa molo naking bangsa Israel di bagasan hasusan dua itu. Jadi kalau di bagaimana hasusan memang natakang do bangsa Israelon amang inang. Jadi dumula bangsa Israel sen habuangan Babel gelombang pertama dan mubah lagi itu. Mulak muse gelombang paduahon tong dang mulak muse rohana tu debata. Jadi di gelombang pertama si Jerubabel mengulur nasida di pebaru masa di Jerubabel bait Allah ditiki habuangan na percoloi kad disegai dui di hamumulak na paduahon di uluhon si Esra Nabi Esra di Pauli imam kehidupan rohani mereka alai dang mubah di sima alai disipe Nehemia tetap berharap Tuhan memberikan mereka pengampunan. Jadi molo nasonari amang dot inang adong dope di tonga-tongata molo dibegi dengan na bergumul lah si parwarwa ayah amat tong ena ceng-ceng kian amat tei do ina tei ina
ayah masuk ya berminggu jangan badabu lam galdab na juk semua ni ay di pahata mah ita bayar baritana saya ada baritana buru game bergejang-gejang baralit-alit gabi lobi sampai 5 ujung nama aku intina mana masa hidup benar sifat di pergaulankan senang sama susah sama ketika orang senang jadi juk dosong ni adong dong si susah sama orang susah jadi nggak susah dengan lah isusai muse anggodang sini hemia ikut dihamonakod do hidup ben namang do inang dison buasa gabi sini hemia contoh al adong di bana kepekaan terhadap orang lain oman weng na diarahot tuhita amang dot inang molo hutangnya kod dong aku molo buat dong aku tu ado pani debata ditangyot debata ala nama makulingi do hita tu debata bering dong akon tanggung jawab tadui tugas tadui taulah homma di hatani debata di Jakobus 5:10 tolu naking didok kalau ada seorang di antara kamu yang menderita baiklah berdoa di ayat 15 IP di ayat 16 IP didok do namar gogo situ tudu tangyang ni partigol molo dihabur cuhon jadi iko surido hita rap martangiang jadi amang do inang moladong pesan sian akadong atta tangyakon audainna tatangyakon unak kolam manis di bibir tapi hati tanpa rasa napa duahon marhiti hata ni debata di bagasan tikyon molo martangyak kita di bagasan serep ni roha di bagasan roha hati yang hancur jala ikon adong do inganan manang partikian na khusus molo martangyak kita ya do tahe amang dot inang diberek kamu halak martangyang di tempat umum nagudangan wengkan na martangyang di tempat umum dang di pasar dang di KKR ala di media sosial lulus anak na SMPTN dang tu dewata mangalopik tangan tu dia do terima kasih Tuhan anakku sudah menang nina mau musim lagi bermasalah ibana dui martangyang mebana Tuhan sampai kapan sampai berapa lama lagi ni nebana alilang martangyang ibana molo sei di bagasan pertikianon molo marsahi pe idok ma aduh Tuhan kemana lagi aku berobat nina alidang ilopik betanganna hapi ahama didok hatani debata di dok Tuhan Yesus tuaka sisianna di Matius 6:6 tetapi jika engkau berdoa masuklah ke dalam kamarmu tutuplah pintu dan berdoalah kepada Bapamu yang ada di tempat tersembunyi ikon nadong do inganan khusus dang di tempat umum dang di medsos hita martangyang alai tabain tabuhul mapertikian martangia kita Nehemia holat dibagi ibana barita sian sihanana ini di ayat opati pitor dido ibana do jadi duku bege baritai hudul mau laos tumatangis margudop pungau pola nania leling jala marpuasahul do martangiang dia dopan nibohi ni debatana di surga dang dia dopan ni medsos alai dia dopan nibohi ni debata ikut dia dopan nibohi ni debatado asa tangyangi adong pengaruh na dampak na tuhita jalama pakor honi di bagasan las niroha alanidu amang dot inang diaran hata ni debata hita di bagasan tikyon berdoa adalah berkomunikasi dengan Tuhan bukan curhat terhadap orang lain di hata ni debata namangi marhite turpukon ahama ditangyang ni ibana di bagasan na turpuk tadi bagasan tikyon na patolu homma ima molo martangyang iba ikon ingotot tado kita berdoa di dalam anugerah Allah di dalam kasih setia Allah jadi di son naking tabereng mamang dot inang di tikki martangyang sinehemia ahado dipangido ibana nah dipangido ibana ima di bagasan asi di rohani debata ya lime nikuma iya le Jehovah debatana di surgo hodo debatana tibul jalana sokal na totong marningot pada dot asni roha tuhalak na makaholongi ibana jalan na mangaraduti akka tonana
Jadi nadi pakulingi ibana asini rohani debata. Nadi ngot ibana asini rohani debata. Nadi ngot ibana padan ni debata. Nadi ingot ni ibana haholongan ni debata. Di son unik do tangi yang ni sinehemio. Buasa unik dang na mardosa ibana. Dang na ibana na mardosa alai mangido hasesan ni dosa do ibana maradopon bangsa Israel. Artinya bukan pribadi. Rarikot day amang dot inang. Molo merdosa dong atta, molo daw na siya debata, unang gabi panguhumon na tubuh siya kita. Gabi kan olo di kecewa jol mahita. Gabi taro jalang manong bagian musiat Tuhani. Gabi hera Tuhan penghakim dan Tuhan pembela kita. Jadi teman kita ini juga tidak dibela. Hapirak namar tangyang dohita tu debata. Rikot dohita di bagasan tangyang tapi mangido hasesan ni dosa ni dongatta. Jala boy debata mulak rohana tu ibana. Dan justru patubuhon hacit ni roha dihita. Manang patubuhon pangiduan hukuman tu ibana. Alai orang yang datang kepada Tuhan mengingat anugerah Tuhan adalah mengingat orang lain di dalam doanya, dia juga berada di dalam anugerah Tuhan. Ikon ingotot tado di bagasan tikyom di doksi Nehemiodo diat pitu tung nama roha magos itu tu hami marparulao do pako ala sohura do tihami tona aturat dot akana tinonahom mutusi Musa na posom. Alai saingot mahata na tinonahom mutusi Musa na posom. Uju na nidokmu molo ditutuk kamu merdosa pasirahok kumahamu tu tonga-tongan ya kabangso. Ale molo mulak rohamu tuahu jala diradoti dohok diulahok kamu akatonakku nang tungsuran nang abolok kamu sahat ro di ujung ni langit saya papungok kudohamu siani jala mulak kamu buanok kutu inganan na kupilit bahen inganan ni goarhum. Jadi di son amang dot inang tabereng ma Nehemia ketika dia berdoa dia mengingat anugerah Allah dan janji Allah. Ido narikot ingotota. Ketika kita berdoa, kita bukan hanya menyerahkan diri dan memberi dan menyerahkan permintaan dan permohonan kita, tetapi yang paling utama amang dan inang adalah kita mengingat anugerah Allah, kita mengingat pengampunan Allah sedang berlangsung terhadap kehidupan kita. Jadi dang boy hita di ngoluton mula ulan sopadoh dewata. Dang boy hita di ngoluton dengan di pay baru molo so rabdo dewata hita. Di dok Tuhan Yesus di Yohanes 15 ayat 5 ujahahom maamang dohot inang songono di dok. Ahu do hau angguri hamu do ratingi namia di bagasan ahu jala ahu di bagasan ibana ima nama parbueho godang aidang tarulah hamu agia aha anggo somerdongan hau aidang tarulah hamu agia aha anggo somerdongan hau. Di pakulingi mahita di bagasan Tikyon, Nehemia tahu bahwa Tuhan itu baik dan Nehemia tahu akan janji Tuhan. Alani molo ulangan 30 ayat 15 ima na adong di ayat siye ima ayat siye diingot si Nehemia atong asabuhi tatotong mangingok hatani debata jajini debata asini rohani debata tapa ulak-ulak kon majahatan ni debata ay disido tari da asini rohani debata diyakini Nehemia di BG ditangyot debata do tangyangna dang terlepason sien tu pasal 2. Jadi ditiki marsak si Nehemia dung DBG baritai Roma Raja Artasasta idokma aina mau ho Nehemia inna imada raja borak rohaku bangsokku di Yerusalem di bagasan Tikyon mangadu pihamolodo atau ngah pangiduamu nina paluas mau borhat tu Yerusalem jala lahu paulihon hutaki nina Roma Artasasta atong borhak mau paluas ma
paluas ma aka bupati na hulewati boy dengan maradopunau. Jalalos jangka doibana amang dot inang bupati na memimpin pembangunan tembok di tangihon debatado tangyangta. Nehemia menyadari dan percaya tidak ada kekuatan selain dari Tuhan, dan dia meyakini cara dia terbaik untuk menerima anugerah Allah adalah manuktuki rohani debata. Asatung roh debata mangalehon hasesani dosa, jala mangakupi, jala paluahon, jala mangalehon dame di tonga-tonga ni bangsa Israel, jala margogo nang sinemia. Soni mahita amang dot inang, ikon yakit do hita, ditangihot debata do tangyangta, ala ni Roma hita di bagasan serep ni roha, dohot keyakinan, anugerah Allah tetap berlangsung dalam kehidupan kita. Susah, sulit, bersukacita, atau tangis, atau pergumulan yang sangat besar. Tapi ketika kita datang dengan kerendahan hati, Tuhan menguatkan dan membantu kita, dan bahkan mendengar doa-doa kita, dan Tuhan memberikan tepat seperti apa yang Tuhan akan berikan kepada kita. Nah parpudi mamang dot inang, sudi halak Kristen, ikon narap dona masih tangyangan, asarap mergugo salhutna. Dakku boto manang buha perasaanmu, dang di boto hamu manang buha perasaan na wadopi. Alai rap hita di pergumulani molorap marsi tangyanga kita, jalarak marsi rupan, tulus masakap ni debata. Amin martangyang mahita. Alia manami na di Banua Gicang, mauliate dohot puji-pujian di pasahat rohanami to depanmu, didenggan di basam doh di asin roham, di parambudumul hodo hami, di ramoti hodo hami. Tuhan nungarap hami manangi katam, disungguli hodo hami, itangyang kodo tangyang nami, atong nomor naloja hami Tuhan, manangyakod diri nami, keluarga nami, nang doan nami, manang di dia pe, ala rap dohami Tuhan marsirupan jala masih tangyangan. Paso-paso masudi ruas ni huriam, di gudang niak kahamaulon, na dia dopi nasida, rap dohoto nasida, dia kalas ni roha, dia ka ulup-ulup nasida, rap dohoto nasida. Wa kami manang akar ruas ni huriam, nama diori aka parkarijuan, salehuma Tuhan, na paimahon rokap doho paimahon, nang danak seorang di tongani bagas nasida, salehum maritikina, jala totong di bagasan bengat ni roha akar ruas ni huriam. Wa kami manang akar ruas ni huriam, na di bagasan tikyon gale ala ni parsahiton di pamatang nasida adong sia halak na ikor rawat jalan saya papirto di nasida molo ikom marulak lo ni nasida roto rumah sakit diaka na kunjungan manang diaka na marubat salian hamalumon pasu-pasu na pinangan na makorhon hamalumon diaka ruas ni huriam na marulang tahun di bagasan minggon adong 10 sia halak. Saya lehuma Tuhan de batalas ni roha dala roha moleate di parangaramot yom mudi nguluna sida. Wa kami nang akar ruas ni huriam na marulang tahu pardonga saripeon adong 5 kakak. Tuhan salam tabay hakolongan ni roha saling melengkapi marsirupan na sida mardalani ari-ari na nilhom mutu keluarga na marulang tahun pardonga saripeon. Wa kami manang sudi kegiatan nadong berlangsung di tongani huriam ima di week di kategorial dohot di aka panitia renovasi, panitia pesta parheheon, panitia retreat seksi perempuan, dohot ganup seksi Homa Tuhan de bata mangaramoti sude panitia dot haret tahunnya kerus ni huriam madohoti akka sudi kegiatan ni rapreta sudi mauliate mamang nabasa molobui mardalan nang rapat padita HKBP na di tanggal 27 saat rodi ari 30 na niuluhan ni ketua rapat padita jalan nunga terpilih ketua rapat padita margogo ma Tuhan nang terpilih wa kami mabangso dohot negara namion na niuluhan ni presiden, saya pasu-pasu presiden nami Tuhan na asal totong bui mengaturhon, mabain hademahon, kesejahteraan, damai, peningkatan ekonomi di Indonesia di tengah-tengah ninggok hamolon, mergugum pimpinan nami Tuhan.
Malaya tema di asi dot tolong ni roham, di parngulon nami, di dalam menguduti akau laut dari mersogot, sampai baru gugu doh las ni roha, asa tutong merulup-ulup, manang borat, manang ringapi, ulau neneng topaton nami, alerap dot tomami. Asima roham Tuhan sesama dosa nami, asa tuntamaham gawi anakon mengasahkan Kristus Yesus martanya kami Tuho. Amin. Talaso mahatani dewata marhiti na marid dehita, huhut pasahat, pilihan 7. Tatangnya koma peliata, alidi bata amanami na di banua gijang,
Odo haroroan ni salut selehol-lehon na dinggan dot na solibasa na mauliutus. Upasata mi masian na nilihomi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti asa uparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Uhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam mutadahami godang ni selehol-lihomi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami nadi banua gicang, saya pinar badia maguarmu, saya romah harajonmu, saya saut molomoni roham di banua tongon songon nadi banua gicang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapare, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togi hotu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala dipasorhon madamena tutod di munabi. Amin.